Армысыздар. Алдарыңызда Айсан Урманов атындағы негізгі мектебінің 8-9 сынып оқушылары Әбіш Кекілбайұлының Абылай хан халықтық қаһармандық дастанынан үзінді. 3-ші бөлім. Нар тәуекел. Шырқа, шырқа ағайын, шырқайтығын күн бүгін. Көңілден кірбін жым-жылас, тарқайтығын күн бүгін. Ризамын жалатқан, жоғалттым деген жалғызым көзіме қайта көрінді. Менің ұлым боп кетіп еді, елдің ұлы боп оралды. Уа халайық, түгелдермен құлақ сал, Әбілмәмбет ханымыз әмбеге айтар сөз бар. Армысыздар ағайын, тілекті Құдай беріп тұр, сағындырған сарбазың елге оралып келіп тұр, қалың жұртым қуанған. Абылайлап туалған, Әбілмансұр Сұлтанға елімнің ғиып жартсын, жерімнің ғиып жартсын, хан сайлағым келіп тұр, бұған халқым не дейді? Дұрыс, дұрыс, жөн! Жөн десеңдер әлімет, алдыңа жаямақ кейіз, кән Абылай, оң аяқпен атта үстіне, жолыңды алла оңғарғай. Абылай, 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 Абылай! Ризамын ағайын, көкірегімде жан барда, аманаттарымды ақтауға ант етемін, ант етемін. Ал олай болса бата беріңіз. Ал бісмілла, ханның бағын зор қыл, халықтың тілегін оң қыл, ілгеміз тыныш болсын, берекелі ұлыс болсын. Әмін. Ал халайық, хапа алмайық, хан талаппай, хан талаппай. Бетінде елақ көп екен, жалпылдаған туақ көп екен, бүлдірлеген, шүлдірлеген, біз түсінбейтін тілақ көп екен. Бәрінің аузында Абылай, Құдайдың атын құбылтып айтса да, Абылайға жаңылмайды ешбірі. Әне біршан, міне біршан, кейік қой десен керуен боп шығады. Абылайдақ семсерін төрге әлді, шаңыраққа тіреу қылдың найзасын. Ертеліге шелшілермен пұштапыш, асырмақшы айласын, Нұралы да қызымды ал деп шап берді, құрық бұрым шашын тарап сарт келді, бәрін шетке ысырып сап, қалмақ топыш иемденді қақ түрді. Күлпашсың ба? Қайдан жүрсің? Сағыныштан сарғайғансың. Тәуекелге бел байладым, жеттім міне. Жетсен неге жақындамайсың? Есік аттағансын, кілт тоқтағаның не? Ұрлық қылған адамда екен, қимылдауға қысыламын. Қысатыны қалай? Баяғы тар қапаста ағыл тегіл ақтармап па ең? Ақ бейілдің дариясын. Сол дарияның бергі бетінде мен қалып, арғы бетінде сен шығып, қайығыңа отырғызып басқаны. Тақ пен билік, бақ пен дәулет, тарылтпаса кенетпейді ноқтаны. Тәңірім мен тағдыр бұйрығы сен емес, басқаны кеп қосқаны. Ондай ноқта өз басында да бар. Шылбыр болып, шырма балып, тұсап тұрған сол аяқты. Баяғы да ғидың қалай, шылбыр емес кісенді. Көрзіндан да сені ұшқан қасқағым зат. Ауық-ауық ұйқыбызар алыс қалған түсенді. Түсеме сол арыстаным, сонда бойға біткен тетті бешмек, қазір көрсен дәл өзіңді атан шілік кісенді. Не дейсің Күлпаш, қалдан мұны біле ме? Білетінін, білмейтінін, білмедім, атын қойып, сау кескен өзі болатын. Япырай, аты кім оның? Оның атын әмір сана деп қойды.
Сары арқаға қол бастан емес, жол бастап барар. Құтая, осы болсын деп. Қол бастап емес, жол бастап дедім бе? Тоқта, тоқта. Қайда барасың? Ханем, неге айқайладыңыз? Үрейлі шықты даусыңыз. Шошып оянғаннан сау мысыз? Көрдіңіз бе жаман түс? Алдияр тақсыр, уақ кері елінен қосша барман келіп тұр. Ерал Сұлтан қайтпей Тұрғыл Алтай тауынан ұзақ уақыт саят қып олжалы бұр алыпты. Содан атып алған саналы бұғыны сыралғы қып сізге беріп жөріпті. Кірсін, сыралғы болса көрейік, сауалғы болса естейік. Олар не дейді? Білейік! Алдияр тақсыр, мені керейімен уақ осы деге Ерал Сұлтан жіберді. Ерал Сұлтан не дейді? Қапыға бас тос осы деді. Мені уақ керейдің бие қайып мұрса жіберді. Мұна ол жаны қынаптығы қақтырмай, тұмсықтығы шоқтырмай, хан қолына тапсыр деді. Бәрі деді. Екеуінің айтқанын саналы жануар ғой, өзіңнен бастығы ұстатпасын, пышағына абай болсын деп қайта-қайта өтінді. Жарайды, бара беріңдер. Алдияр, мен бұға емеспін адаммын. Алдыңызға келу арман еді, жеттім білем ақыры. Анам әрдайым айтатын, менің ақсатым қандай сенсең, оның ақпиғылына сондай сендеп. Сен сонда әмір санасың ба? Я, сен бей тұрсыз білемін. Мен қалдан жерінің ұлымын. Анамның аты Күлпәс. Әкеймен қазаға бұлай, басыңа күн тусан, соған бар. Жолыңды бір оңғарса, сол оңғарар деп еді. Күлпәс, аз көрседі көп ыққан сыңғылай екен ау сабазын. Бар ма өзі жер бетінде? Жуықта ғана жоқ қылды, лама доржы зынданда. Солай ма, зынданда зарығы отырып алған болды ау есіне. Бірақ өзін емес ұлын айтып кіріп еді ау түсіме. Қап бір хабарын білсемші, қанды қол қатыға жендетті. Жүлкеден алып бірсемші. Кел бермен маңдайынан бір іскейін. Я, мұны білмей қалдық қой, білгенде шашым шашарек. Бұл сенің де жатын емес топыш, әкеннен қалып тұрған жалғыз тұяқ. Топыш әпкем, сіз екенсіз ғой, мен бауырың әмір санамын. Әкем дүние салғалы, ағам мерт болғалы, ел ойратты бауырым жоқ, қалғандарын кіл өкпе. Бұрылыпта қарамадау арсына, бауырым деп санамадау бұлап ке. Жа, абыржыма, бұл қатыгіз дүниеде бауырда қатыгіз. Әкем берген аманат бар, анаң қылған аян бар, жетім қалған құлындай, кімге жетелетіп жіберем, ешқайда да тұрпетпе, елдің сөзі осындай. Елдің серті сағым ғой, түсте барда кешке жоқ, сағынмайек артпайек, одан да қор сұраса, ойланбастан көніңіз, оқтын-оқтын артымнан сұрау салып жүріңіз. Алдияр тақсыр, Орынбордан еші келіп тұр. Орынбордан дейсің бе, кірсін де. Хоп. Алдияр тақсыр, Ақпатшаның тапсырысымен әмір санан тайшыны ұлы ресей қызырына беруіңізді сұраймын. Марқұм қалған шерінен жалғыз тек, тек содан ғана пана табады. Оны әмір сананың өзі айтсын. Ақпатша саясына алса, бұндай ұлы шарапаттан бас тартпауға дайынмын. Олай болса, ұрсап, аттаныңдар. Алдияр тақсыр, бұндай шедаушы тағы жіберіп тұр. Жіберші жіберсін, кірсін де. Алдияр тақсыр, төрт өйраттың төбе ханы, атақты, даушы, қонтайшы, әмір санат тайшыны ел өйратқа қайтаруды тағы өтініп сұрайды. Ол өтініш орындалмаса, өткен-көткен өйрат қазақ бітімі түгел күшін жояды. Қазақ халқы ұйғары мен паша еткен әмір сана енді өйратқа қайтпайды. Өйрат егер өз білгенін істесе, қазақта қарап жатпайды. Түсінікті ме? Түсінікті. Жасауыл! Мен мұндамын ханым. Халқымды жина, айтарым бар. Уа, халайық, халайық, Алатауда ақарыз,
саран қада жанарыз, елін жайық бекарыз, қазаққа біткен шартарап, одан арғы алталаш, одан арғы ағайын, жал шашамын құлақ сал, талауға түсер малым бар, таласқа түсер жерім бар, көлтек деген кейім бар, көремісің әлемет? Көреміз, көргенде қандай. Сол күйінде білетін, сорлы санап күлетін, сыртынан тұзақ құратын, шалтақтаған жауым бар, пыш-пыш қылған сөзіңіз бітпейтін дауы бар. Білемісің әлемет? Білеміз, білгенде қандай. Ендеше халқым атқа қон, туын ұста тарталға, құдайым бізді бастасын, арманға биік ақ жолға. Нар тәуекел! Нар тәуекел! Нар тәуекел! Нар тәуекел! Нар тәуекел! Нар тәуекел!